rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó añárar Rohingya zati bái ókkol, beggún gom asó buli acá gorí. Ibá manúic ibá hontú hoódde hoi no fari. Ibá añárar Azrail boinna bán gorí ekkán hotá hoiyé. Rohingya bái, tuáñra fúinno, tuáñrare fúnaiyum. Yá baade añí kessú hotá hoiyum. Allar waste biyadobi óile maf gorí diyo. Kiyólla buli hoódde, tuáñra fúno yá. Halo, assalamu alaikum. Keén asó? Tuáñra zodi Abu Moittalla zodi gana boro, tuáñrar hóbor asé no? Ite idin dui zonom, boro zonom. Buijjó né, ite añárar decóre toba gorí diye. Tuáñra zodi ítalla buli Abu Moittalla zodi gan boro. Tóile hotá beci lamba ói zargói, añí hoitó no sair. Abu Ahmodolla gan Abu Ahmod hoódde yar nam zanodde Abu Ahmod tui tuaili de naki tor bafe tuail? Ibá Abu Ahmod no to, nam man no zanodde gor. Tor bóinor uddúa tor maare zana goijjé de engori tui hoi faros? Nam man no zanos, tor maare, tor bóinore suk dahá zana goijjé buli hoiyóre duniyar muúntu hoódde. Tui yián tohón hoi no faros? E, Abu Ahmodolla gan añí gai de, añí Malaysiattú hoóidde, tottú kemota hoddúr asé de dulloiyóre añáre marai, dórai. Buijjós né? Añí gorí de, tui gorí sa. Añí ezzonor duara aró 20 zon zodi duk no fa de óile, yá keén goríbi? Beggún añár gún faibo en tháar ódde? Añár fúañti hái marettún faibo en tháar ódde? Tor endilla feruwan zun asé, hún beggún foribó háinor mazé. Eé? Tui ki goríbi de? Toré añí selek dóri óre hoóidde. Abu Ahmodolla gan añí gai de. Abu Ahmod hoi nam zanodde, Abu Ahmod tor bafe tuail de né? Naki tor mare ó handi digil de edin tuail de? Eé? Tor mare odinna zana goijjé hoódde, tui nizor muke hoódde. Añárar dec toba gorí diye. Dec toba gorí, toba tura goijjé de no, naki ítara goijjíl de? Mog Bormar gulami gorí gorí, tabbe gorí gorí ere. Tui duk no fos to. Ótolla fúçaiyóre deháiye de duniyare. Ki hoitó sódde yá tui? Añí Malaysiattú hoóidde. Añára Malaysiar mazé tákidde fuain, añára Malaysiattú hoóidde. Buijjós né? Tottú hoddúr dat óiye de héddur loiyóre, añárar loi hotá hoiyóre ai. Buijjós né? Nalaris. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aijja onorar muúntu aiccí kessú hotá hoitó mone hoór. Inna foila cúrur mazé uggúa báiye kessú hotábattá hoiyé, zibáre zogote sinó, Tarana gaade Abu Toiyob hoilé zogote sinó. Beci cúkuriya báiyor, báiye kessú hotá hoiyé, añára fúni faijjí. Tóile age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aijja óibo de 3 tarík, 4 mac, 2025. Aijja añí kessú hotá hoitó mone hoór, yiántun hotodin age cótor mazé ekzon, añí lakor mazé 10 zon, endilla aiyé. Endilla hodún manúic, manúic híinoré zeén naki no uggúa kuñire sine, no uggúa cúore sine, honó uggúa zanuare dó no sine. Endilla hodún manúic. Yiántu hoddin age bout kúci aci zahir goijjíl. Kúci aci zahir gorí zehón ítarar kúcir mazé sai fori giyé goi. 29 tarikot, 30 tarikot, 31 tarikot, endilla endilla zehón ódode Arkan Rohingya Salvation Armyr fouji ókkolor, commander ókkolor video ókkol zehón nela cúru goijjé, tóile uitarattún ar hoto dhoilla bahana, hoto dhoilla hotábattá nelaibo deskul no fare. Añí yián hoiyúm, yiántu uggúa báiyor agottú foila cúrut kessú hotá hoiyúm. Uggúa báiye hoódde, óito fare Ruáingga óibo, óito fare íba anóile Indur fua, anóile Borgor fua, endilla óibo. Kiyá Borgoye yó, Indiye yó, óto añára Ruáingga zuban zane. Íba hoódde Abu Ammarolla honókiye tarana goijjó, tuáñra zodi tarana goródde zodi óile, tuáñrare, tuáñrar loi beci mamla hotor óibo. Ar tuáñralla, tuáñrare saiyúm. Eén hoiyó. Abu Ammarolla tarana goillé tuáñrar hóbor asé, hoiyé. Tóile íbaye Abu Ammore dec fana goijjé. Aññí ze niki abas diyós, tara na nogoittó mana gorór. Ruáingga koum ki tor maiya biyaiyé? Naki beggún tor boinor zamai ain? Aññí yián hoóide no fari. Tui hoilé tóile Ruáingga koume manibó. Tui hoilé Abu Ammorolla tara na nogoríbou. Eén no bái. Hotá no buzós tálla. Añáttu tor hotá fúnte gom no lager, toré kuallan sai lati mari duñrai di. Bos furai di. Añáttu tor loiyóre barketing goron, tor loiyóre barabari don, yián mazé añálla munaseb no. Tóile ekkán hotá mani lois, fúni lois, tottú zodi endilla zodi, toré zodi endilla beçiye, teite hóro biyai, háiyore biyaile, am hóro háiyore zodi biyaile, tóile ótoda añára loiyóre endilla gorí kontak gorí ais, mana goríbolla. Ei, gairot no lage, córom no lage. Dahái dile ehón, dahái dile hodin ehón, engorí dahái diya foré niki hoba. Toggúa yián dahái, yián dahái no diyo. Toggúa dahái no diyo. Gairot gorá foitto uçain. Ekkán hotá de, gairot gorá foitto de. Tuáñrattú, añárattún kukulingoré dóijje buli hoiyóre abas tuillíl, no faridde, dahá, tuáñrare ekkán ekkán example ekkán ekkán diddi. Begairotor fuainde tálla, Hindu borgor fuaindóre, Hindu borgor hásilot goríyóre hodin hotá dahái diya foré. Kukulingoré dóijje, en hoiyóre abas tuillíla. Tufiya ippare dóijje, endilla hoi abas tuillíla. Honó uggúa Ruáingga koumor bútore ekkána gorí dhoóñr gorí niyác felail de deikkó no uçái. Zalla bóle Allah razi táibo, taré duniyaiye dó kessú gorí no fare hoódde. Zalla bóle Allah razi táibo, íbaré duniyai thiya miliyóre dua, tuáñrar endilla doijjal no, duniyai thiya miliyóre dua, íbar hói hoti gorí no faribo hoódde. Hotá buzí faijjó né? Endilla no hois, biyakulla hotá no hois. Abu Ammor de, Abu Ammorolla tarana no goijjó. Tarana gorédde ítararé, tui ekzonoré, tui hon zagat asós hone óibo? Fisóran tisóran bára tára diyóre thiañ foicá no táile, beggúnoré tarana zedúne ga, edúnoré 50,000, 50,000 gorí thiañ golai de. Tarana no goríbo. Hotá no buzós tálla. Boiyat zikkáttu aiyé, íkkattu zuñrí an diya foré. Toi zore no bize de. Buzí faijjó né? Kiyá manúic biyakkol óile dahá za. Boiyat zikkáttu aiyé, íkkattu zuñrí an no diyóre, agagora bizi zagói. Yíaye tuáñrar endilla Hindu borgor fuaindóre añára bála gorí siní. Tók, tui eddúrot ták, eddúrot ma aretáre buzís, tottú, tuáñrattú zodi endilla honó morot fuaindóttun, honó beçiye fuain biyaiyé de éçe bútottun, endilla zodi en morot fuain zodi biyaiyé de zodi táile, tók kontak gorí aiccó, kessú hoi faro. Dahái di faro ere añáráre. Añára tuáñrar loiyóre kontak gorí ar no. Añárar loi kontak goitté mone hoilé. Hotá buzí faijjó né? Hindu borgor fuaindóre hoóidde. Accá, tui eddúrot ták fisé goríyóre. Yián tui Ziyar Rahmanoré kessú hotá hoiya. Ziyar Rahman, zai dhongor. Tui bout dhoilla bodhoilla cúndor gorí abas ókkol tulós. ARSAr namoré zaga bazagat endilla video ókkol banos. Zaga bazagat zaiyóre kessú thiañ foicá ókkol tulós. Ziyar Rahman, zai dhongor. Tui thiañ íba hoçé dos? Thiañ dodde haré? Aññí yián ekkán gorí fusár loitó saidde. Kiyólla? Añáttu fusár loile engori fusár loór báico. Yiánolla bóli. Tui dodde haré? Tor yián to ekkán videottún buzí faijjí de tolla, tottú yián fusár loidde. Faille yiánoré apply goríbi diri. Tui thiañ tulós, ARSAlla abas tulós, añára kúci ói, añára fúni. beca beci fúni. Yar bade zai, yiántu ekkán video tullódde, Cek Burhánottún bec eggúa malumat asé. 4 mac age añárar Abu Ammar Jununi Hafizullah decóttu neeli giyói de. Toré honó hóbor no hoó. Tottú zodi Cek Burhánor zodi lombor no tákile, ar toré fusár loito hoódde, íba hon gada? Eé? Ude Ziya Rahman bái yián ekká fusár lo Cek Burhánottún. Cek Burháne toré yiánor juab dibolla, toré yián hoibolla eddur zorurot óiye niki? A bái, yián no buzodde riya. Tui ARSA support goros bála hotá, ARSA lla ham goros bála hotá. Tottú Cek Burhán loiyóre hotá hoi faredde, ar Cek Burhánor nise uggúa sóñçottu sóñço endilla uggúa ARSA supporter ókkolor, ARSAr lla ham goredde ítarar lombor uddúa nái. Tottú yián eéngoríyoré fusár loiba forer, ba video share gorí ikká foóñsai eéngoríyoré fusár loiba forer. Aññí Ziya Rahmanoré e hotá gán hoiyúm. Toré ze hoiyé, íte hondilla Natanzar fua, íin tui sinós né? Eé? Íte ekká fusár loi no fare? Ar uggúa dalal dóri ítattú fusár loiba forer. Ziya Rahman, hotáre, kessú hotáre endilla goríyoré hotá hoówa fore, cótkara 90 zonottún gaa mazé lage de engorí hotá hoi no fare, cótkara noóile ekzon dui zonottú gaa lage de endilla hotá hoi fare de. Tui ziyán hoiyós yíanor mazé cótkara 99 zonottú gaa laiggé, kiyólla hoór né? Aññí toré buzái di. Añárar Abu Ammar Jununiré ítara fañs só zon dóijje de edin. E video íin neeliyóre ene hotodin baade abbar foto ekkán loiyóre dabai gorédde video ekkán loi neeledde deikkó né? Deikkó sualla. E íbattú endilla dabai goríbar thaim óiye de, engorí dabai murá bútore goríyoré ham no de yíanolla bóli Bangladecór mazé za foijjé de. Tor hotáttu buzá zadde, añárar Abu Ammar Jununi ekkuare tiañ foicá guccáiyoré loiyóre dár goi de. Mane? Tiañ foicá guccáiyoré dár goi de. Hasin Razar mesal eri. Toré ekkán buzái di, Hasin Razar mesal hoilé tui buzibi. Hasin Razaye ek fuilla, dui fuilla, tin fuilla, sair fuilla, fañs fuilla, só fuilla, háñt fuilla, ancto fuilla, no fuilla, 10 fuilla foijjonto cáf ókkol banai dil Hasin Razaye. Abar saiyó, iín bafor muúntu dadaré gom mari diyan tháriba. Iín éçe fúañti accíl de, fúañti táki baade jahannamot giyé de, ítarar báiyain accíl de, ítarar beçi fuain accíl de, ítarattú fúinni de hotá. Añára honó soge no dekí. Hotá buzí faijjó né? Endilla 10 fuilla foijjonto lamai dil, banai dil. Ítara 10 fuillar bútore e Ruáingga koumor jahannami hontú loti óiye de sógoi. 10 fuillar bútore ítara eggúa biyasana goittó. Hasin Razaye añára ítara loiyóre giya gorír, añára dahái dahái tiañ hamai hamai Bangladecór mazé beggún fargai féler. Bangladecór mazé fargai féler, tará tará biyasana gorédde. Añára hoóde zaigói. Añára hoóde zaigói. Ítarattu dágo farban. Itarar Mog Bormaye felain di, baade yián cúru gorí di, tarár dilot. Mohor Hasin Raza hoódde íba Bangladecór mazé dán loi, goru loi zaito de, entu hátiyar ainto de. Yá Pakistan accíl de tolla. Hátiyar ainto de. Besarare tikito no de. E tuáñrar nan hodin Ruáingga. Buzón na? Ziya Rahman bái, tuáñrar nan hodin Ruáinggaye tikito no de. Yián gom gorí fúniyo. Toóu ar din ítara beggún zar zar bútore dái ói. Militari aiyóre gíri félar. Hasina zattú ki gorá foribó? Aste gorí gorí neeli giyói decóttu. Baade durai durai, durai durai, kualan sai sai, kual sai sai, lati mara cúru goijjé. Militari beggúnoré. Tóu ítararé gór dibou hoi, goru dibou hoi, thiañ dibou hoi, ziín niki dái ói, ítararé cáf banai de, beggúnoré dhaikké, dhakiyóre, kualot zura sai sai, zura sai sai mari mari, mari félai de. Duniyar ar tákito no de. Beci laf, beci lub goille faf dóre. Fafe mittu. Zeraman, ekkán hotá mone rakís. Cék Burháne 4 mac ói giyé de, e hotágan toré no hoó. Toré hoibar hon zorurot foijjé bái? Toré Cék Burhánottún e hotá yián hoibólla, ar toré hoitó hoódde, fusá loitó hoódde, ítar hoibólla hon zorurot foijjé de, ar Saudi Arobottún engorí taráre modot gorédde. Eé? Íba hon? Ki modot goré de? Eé? Modot goré de íba hon? En no. Yián ziyán niki hotá hoór, yián gollot. Tuáñrar hotá mozin, Ziya Rahmanor hotá mozin, hotágan ammá endilla aiccé, kiliyar gorí Amir sábe itaráre eri dár goi de. Daile hoi, ek yián buzíle noni báiya, honnán. Foóila cúrut Ustaz Khaled hoódde, añárar thaimot zibá asé, Arkanor mazé. Íbaye ki hoiyé dé? Ó bái, yián ferecani no óiyo. Bage bagor sóbi ade, cíyalor sonobiya. Yián buzíle dóu. Ziín niki Indu Borguar nosol ókkol asé, gaza nicá há, ítara no buzíbo. Gaza nicá háiyoré, aijja ekkán lamaiyé, folai solai gorí bidiyo. Gaza nicá háiyoré, hailla ekkán lamaiyé bidiyo, yiánor ottór agiyói, hailla ki hoiyé dé, aijja ki hoódde, yiánor matáyo nái, agayo nái. Endilla ói zagói. Yá yó Ziya Rahmanor gín mesal endilla ói zagói. Gussá no báico. Toi bage bagor sóbi ade, toi íba zaiyóre, íbar yián eddur tók. Íba zaiyóre. Idor din, idor din, idor agottún ki hoiyé dé? Fura jomator gong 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 mainno mainno, mainno goinno. Ziín niki ódode Abu Ammaror tokkar fouji ókkol asé, íinoré muúntu tulói, íinoré dháhot tulói, sairó dháhot tulóiyoré. Engorí bidiyo ekkán lamai diyé né báiye? Tuáñra lamai diyé né? Abu Ammar zodi dáito ói, ebbere entu honó zone no zanito, no zanibo. Iya óile fúni no faittám. En no. Íba zaiyóre 3 din no, 4 din no, 5 din no. Íba ziyán loi, ziyánolla giyé, yíanolla, yían foijjonto furai no, gorí no fare. Tuáñra áñçedde hondilla. Éçe áñçedde yían no dehón né. Íba ocíkka manúic né, ar keén manúic, eddurottú de buzí fare. Ziín niki insaniyot asé de, beçain asé, íini. Yá tuáñra ziín niki enzam lagor, tuáñrattu, tuáñra successful no de tolla buli, ar tuáñra dhoilla bodhoilla bahana ókkol, dhoilla bodhoilla torika ókkol neelot diyan dehá zar. Oma, yá Abu Ammar Jununire Bangladecor mazé yó dóri felaiyé, eçé Arkanor mazé de agottúnare, oinno oinno bosórottúnare, e bosór Id Mubarek diyé de íin uddúa alok alok torika. E bosór bidiyo lamar de íin uddúa alok alok torika. Mane ki? En hoiyére honó app bidiyo dóribo de no báiyain? App no óiyo, app no óiyo. Honó eddin hazor lagibo tuáñrattún. Honó eddin Allattú maf sailé maf fa. Tó bondattú maf sailé maf no faiba né? Maf faiba. Indi yíanor acá óile tuáñra Beci konfiuson no óiyo. Allaye tuáñrare yó dode ítarare hadot lagaibó. Acá gorí de báiyain, kiyá iín honó gali gulai di de no. Onora faille ziyán niki gorór, yián Allaré razi goríballa goríba. Tuáñra ze ze toçoilla goríba goró. Ruáingga koumor sogór mazé, honó hálotor mazé ar sók bandi no faribá. Ar ehón zibá niki jomaat uiththé, íba oinno oinno jomaatottú ham cíki, torika cíki, plan cíkiyóre toiyóre jomaat íba neillé de. Foila cúru cíkke Furikkáttun, yar baade cíkke Hasir Azattún, yar baade cíkke Maulana Sidir Sábtarattún. Endilla endilla, endilla endilla jomaat ókkol ziín niki dui eçe hótom gorí félaiye Arkanor zobine. Arkanor zobinor musolmane, Arkanor zobinor mazé ziín niki musolmanor nam di feruwan ókkol accíl, iíne ziíne niki hótom gorí félaiye, e jomaat iínottú plan ókkol cíki Arkanor zobinor mazé íba kúñça maijjé. Hotá buzí faijjó né báiyain? Ar baiththá lamba buzá no forer, onora eddur óile buzí faribá. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beci beci cúkuriya. Aró muúntu noya noya bidiyo ókkol saito mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol gorí rakí.